Ormana ateşe veriyor şu an, yani bu böyle bir şey değil yani, orman yangını bu değil. Oteli boşaltın! Oteli boşalt! Oteli boşalt! Oteli boşaltın! Şimdi son durumumuz bu. Evlerimiz, arabalarımız, kalan hayvanlarımız bunlar. İşin kötü tarafı. Şimdi bir yangın daha geldi. Ferya'dan bu taraftan geliyor. Bu yangın da gelirse biz nereye kaçacağız? Sabahki yangın bu taraftan geldi, yukarıdan geldi. Şimdi son kalan tepelere bu hayvanlar burada seramik içinde. Ben bunlar şimdi bir dahaki geliyor işte, geliyor Allah'ım yarabbim. Bir tane daha geliyor. Şimdi ben bu son kalanları nasıl kurtaracağım? Gözünü sevdiğimin insanlara bir şey yapın ya. Bir gelen olsun şunlara, bir yem manumak bir şey getirin. Ne olursunuz ya? Artık sabahtan beri ya, kendim kadar bir damla sabahımız kalmadı, bir damla bir şeyimiz kalmadı. Sabahtan beri ya, sağ kalanlarla hepsini bekleyin, şimdi size şeyi de göstereceğim, bekleyin. Öyle de göstereceğim, orada karnım.